Maraconi dove sei? Ma chi sei? Il prete Eh te vedo è un deficiente si va prete Ma poi il prete chi? Quello che fa scherzi alla gente Ah il deficiente che fa giustamente rompere le palle alla gente Anche no però anche no Tu entri a casa mia ai due di mattina e pretendi pure Io voglio fare una sfida Te voglio sfidare a FIFA A che? A FIFA Sì perché mo ti giochi pure a FIFA Il signore ha più potenze Sa anche giocare a FIFA Adesso prendi il joystick Accendi la pistaccia No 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 La famo domani con calma E tu te la scusa La scusa è che mia madre dorme Per me c'è paura di verde Io? C'è paura di verde Fidate il signore lo sa C'è paura di verde Famosa sfida Ma quanto sei scarso? Non lo so Perché se mi vio il benevento Quaste mi passi a svegli Allora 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 Diciamo che in realtà non era prevista la presenza di questa Sta persona Si dice che si porta la sua croce sulle spalle Ragazzi alla Le parole che avete sentito da parte del prete Nell'intro Sono reali Vero prete? Cioè nel senso È realmente tardi Visto che è tardi Voi Passate in descrizione Perché troverete il link Del suo canale YouTube E della sua pagina Facebook Bravi E facciamo arrivare 10.000 Esatto Perché a parte gli scherzi Merita tanto Quindi adesso Magari a FIFA merita poco Io faccio solo Tiki Taka Fai solo Tiki Taka te? Sì Allora faremo Leister buonissiato da fondo Perché lui ha detto Io gioco solo col Borussia Io ho detto Ah beh Sì sì So affezionato Che lui dice Guarda che io so scarso Però capace che è una tattica Mi dice so scarso Poi No no Ci ho giocato poche volte Ci ho giocato Ok Allora vediamo un attimo La formazione sai come si fa? Ma baffanculo Ma poi metterò Adesso è un panchino Ah scemo Ah beh Nel male Ma io Cioè nel senso C'ho hamburger Poi c'ho La parodia di Elvis Presley Con gli capelli dei cugini di campagna C'ho questo Guarda Madonna ma che hai fatto Un testapro E là sei pronto? Oh Siamo partiti Come cazzo sei cuore? Come come sei cuore? A stilelli? Ah go No vabbè Ah vede No Eh Non ho fatto niente Tu mi rimpisci Prositamente No già non mi piace Che è che non ti piace Precisamente? Ma che cazzo fa? Non cuore io Tu sei sicuro di ricordarti come si gioca? Ma tu sorella fa Ma tu sei imprende Un po' di queste cose Buone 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 T'azardasse niente Porca miseria Ti do una pizza in fascia De meno Acci tua Vai E' gol Tantissimo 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 Regà Mi anzo a cavallo Doi scrazzi Che cazzo stai a farlo? Ma con i set Ma date fuoco Io c'è con questo Hai pregato Prima della partita Se tu non mi preghi Prima della partita Poi è chiaro Fallo E' vaffanculo Fallo in che senso? Cioè che tipo di fallo? Zitto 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 Come cazzo si pressa? Non mi ricordo Se vabbè ciao Come si pressa? Co-X Se co-X E' co-X Guarda questo Devi stare zitto Ma perché questo Tira così forte? Ma perché questo Abbaia Però secondo me Devo fare tipo Una partita di riscaldamento Eh sei tu Che sei voluto partire No però Non va bene Non come Ah Fe Ah Fe Ah Fe Te stai a barare Come cazzo si pressa? Sempre con X Non è vero Ti giuro L'ho arato Che è avvenuta Non è normale questa cosa E che cancro che sei però Fermate Ma chi? Ma perché voi? Guarda come vuoi Guarda come vuoi l'amarezza Mares A GIRA Ma come fai a fai di via il giro? Io e basta Io tiro e basta Già tanto se pia la porta Vabbè sì Aspetta Cioè Pia la porta Sono bando Io Ha detto tutto Vai in DT Oli Voglio decisi sti passaggi Sti mosciarelli Ne vuoi Guarda questo Che sta a fare On the love Ma altro Ti d'inche Gia Mi faccia Ha presa Io Io Ti d'inche Ti d'altra cosa Mi faccia Sboglio Cori Guardamo Guardamo Questo come scala male Lo sapevo io Guarda che ha fatto Guarda che ha fatto Guarda che ha fatto Sei proprio da Lazio Serio Il prete è finita Come l'ha vissuta? Allora Per un certo verso In certi attimi L'abbiamo fatto soffrire Questo lei Però è mancata L'esperienza Perché lui ci si Insomma Chiude L'avete capito E invece il prete Ha altri interessi Insomma Deve fare La fiducia nel prossimo La fiducia nel prossimo La fede La fede Poi deve anche pregare Fade in esse La croce Quindi diciamo che Non è proprio il suo sport Il suo hobby Giocare alla playstation Però diciamo che Con allenamento e con costanza Si potranno fare Mi raccomando ricordatevi di lasciare un like se questo video è piaciuto Arriviamo a quanti like per una divincita Arriviamo a 3000 like Che cazzo fa Zitto Perché canta Il pozzo Una cosa importante E tu Mi serve il pozzo per il palapolo E tu E tu muozi il tenore Non si muozi Assi Assi Mi raccomando iscriviti al canale del prete Lascia like alla pagina facebook Lasciamo a 10.000 like Bella e voi Bella rega Buonanotte Fate i bravi Ok fermo Adesso A prima volta Ci sta lessiva Ale Metti sotto le coperte Bravissimo bro A questo che servono gli stuntman Tu sei un cazzo di stuntman Sei il mio cazzo di jolly bro Sì la luce accena La luce accena La luce accena Cazzo Non ridere te Ok Guarda come si muove il mar Il mar rosso Si muove la coperta Nooo Era bellissimo Snoopy che lavora a fettare il prosciutto Che urli Che urli Di paura È sicuro potente Guardate il culo di Alessietto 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 Ho un culo che fa Alessietto Alessietto a quanti like arriviamo Dillo che questa è l'ultima No La croce La croce no Ale Ok Per il sadomaso tra Fredo e Alessietto Aspetta Aspetta Quanti like Facciamo ancora di sadomaso No No aspetta A 50 su un motore di grigione Ale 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 Voglio la tua A quanti like arriviamo No no aspetta Metti le mani qui Aspetta Così poi ti può anche i like Sì Allora Mi ho piegato Vai Allora per me Dobbiamo arrivare Circa A 20.550 like Lascia da me Stai affamando No